Ok, di rang a hain. Tá card nu a go menu. Sinné brach agus sinné an graniog. Nish. Cá will brach. Cá will sé. Tá sé an oerlar. Tá sé faoin stól. Faoin. Cá will an graniog. Tá sí an stól. An stól. Oh! Tá sí stól. Tá sí stól. Cá will brach. An stól. Cá will graniog. Tá sí faoin stól. An oerlar. An stól. An stól. Stól. Ok, feicimid an picture ríis os cáhfuil na rudí go léir. Cáhfuil Seán. Tá Seán an oerlar. Cáhfuil monkey. Tá sé bhardrús. Cáhfuil an stoca. Tá an stoca faoin labba. Cáhfuil na ritioga. Tá siad chofra. Cáhfuil na leabhar. Tá siad shelf. Anis féici an leathanach atá gin inniu. Cáhfuil mo stoca ella. Tá da stoca ella faoin labba. Faoin. Cáhfuil mo ritioga. Tá da ritioga chofra. Chofra. Brustigi. Tá an breakfast array. Níl si go má margin. Now, Teddy. Cáhfuil Teddy. An labba. Faoin labba. Chofra. Tá sé an oerlar. Cáhfuil sé nish. Faoin gofra. Hishan. Now, níl ein rud le scríb agah inniu, but bígé clockta, have a little practice. An faoin Focail nua tá agah. Anis, tá áran beag agin. Curmé mo bríste, curmé mo bríste, curmé mo bríste, ag dul scoil inniu. Cuirmé mo léna, cuirmé mo léna, cuirmé mo léna, ag dul scoil inniu. Cuirmé mo carabat, cuirmé mo carabat, cuirmé mo carabat, ag dul scoil inniu. Cuirmé mo broga, cuirmé mo broga, cuirmé mo broga, ag dul scoil inniu. Slán libh rang a hain.